Mater Dramor Da Fi. Belg. Belg! Enw fi yw Ben, dwi 22 mlwydd oed a'n dod yn Gaerdydd. Hi Ben. Helmet. Byddai ffrindiau fi'n disgwyl fi fel... Don't gwybod yn gwybod. Diddorol. Fi'n ma'n gwrdd fi. Idiots, probably. Wel. Iawn Ben, idiot. Ryan Evans dyna fi, dwi'n 26 a dwi'n dod o Ynys Môn. Yay! Ynys Môn. Ti'n nabod o? O Sir Fôn, yndw. Sa'ch licio amdano'n holed efo? O rai, boi lyflu. Da ni ffilm o Brussels ar ola. Dwi'n mwyn gweld lle mae o. Wedi boi ddim wedi gadael Ynys Môn o blaen. Dwi yn licio'r pethau drud, especially y bagia. A fi na fyd, washi. O, so fi efo yn gallu bod y ffrindiau. Nightmare fi wedi campio. Dim yn meddwl yn campio yn Brussels, ia. A fi hefyd. Da ni'n made for each other. Os dyn ni yn ennill 1,000 bunna, dwi'n meddwl sy'n ni roed y pres at gael trwyn newydd. Oce. Pam, washi? Sy'n rhan gofo? Ia, gai hwnna, os gwelwch yna. Ne, os ddim, na jyst prynu bag arall. So easy decisions mewn bywyd. Ti isio trwyn, ta ti isio bag. Prynu Bach, ie. Be ti di trefnu ar eu cyfer nhw, Ryan? Shoe shopping neu siop am bagiau. Neu plastic surgery. Bob tro dwi'n ar gwyliau, dwi'n sticio i'r bwyd dwi'n abod. Rola rili fatha drud. O, na. boring, Ryan. Na i just butter chips. O, sy'n dod o fi. Jeeps yma fan. Fe yw'r type o boi sy'n mynd ar gwyliau i Sbaen yn gweud, selco fy mam, a gormod o pethau Sbeineg yma. Heddiw, da ni am gael go yn neud Belgian fry yn hynna'n. Mod un. Neud ei hynna. Di hynna ddim yn holiday, Ryan. This one is your potato for today. Then we will cut across 11 millimeters. Ma' nhw'n mesur chips nhw'n Belgium. Smart o beth yw'r seis, jyst beth ti'n neud o fe. Ie. I don't know os ma'n wir am chips. Diwrnod 3 a chyfle Ben yw I heddi I blesio'r lleill. Go on, Ben. Dwi'n meddwl fi Ben yn ei pethau ffyn. A fi dod i chi fan hyn I gweld beth rhywun special o Gymru. Mae rhaid i mynd I fenwent. Well, gen I mynd y traeth y deud y gwir, really. So dyma beth Hedd Wyn. Hedd Wyn, trist iawn. Ti'n gwybod beth Edwin na? No. Ti'n ma fi Ryan yn gwybod pwy di hedd, Ryan? Na. So ti'n abod o? Ryan, joke, di hynna, ia? Dwi ddim yn nabod am personally, ond oedd e'n gwneud... Mae fel arwr Cymraeg. Really? Ydy. Mae yn fel y male version o Safi, na gyfer? Mae yn. Dwi'n hoffi trio bwydydd newydd, a bas I bwydydd dwi trio o'r blaen. Ryan o'r abi. Oh no, not new food. Sa jeeps yna da? Fel hynna, sy'n gwyna fi, li. Ni am trio Whelk Soup. Beth yw hwnna? Whelks, beth yw Whelks? Like rhyw fath o shellfish, fi feddwl. Fatha snails, ie? Codi pwys, dwi'n barod, ti'n gwir chi? Amdani de, boys. Instant regret ar gwyno fe, gyda. Actually, it's quite nice. Really? Ti'n credu fe? Na. Go, just bwyta fe. Mewn ag e, Just chew mewn it. Just llanca fe. O, ti'n dweud o dy geg yn iawn. Ryan Bach. Ryan. O, bych o mae o'n tagu yna fo go iawn. Peth gweitha, steroid I bod yn ceg fi. Oh, please, Ryan. Ti'n siŵr, babes, ti'n siŵr. Mae o'n really arna ni y lle gora, yr hotel gora. Di'r boi up di'n joio'r holiday, de? No. Mae boi wan eisiau luxury, di. Mae eisiau the Ritz. Campio. Be wedi dweud yn cysau wneud? Campo. Lle fydd o'n neis? Lle fydd nhw'n cysgu mewn tipi bach ciwt yma? So gair iet, ma'n sôn yn afiach ynddo. Hwna'n luxury. Posh camping dwi'n gael o hyn. Nath Ryan remeindio fi lot o'na chdi, Siona. Ti'n gwybod be, nawd y rilo yna, nath o remeidio fel lot o'n fi. Fel a'n union wyt ti, I fynd I llefydd hefo ddo. Dwi just ddim yn dallt lot o bethau, sti. Mae Ryan angen rhaglen ei hun, dwi'n meddwl, Dwi'n meddwl hefyd. Fatha Joey Essex Cymru. Definitely.